Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ka sa ayaw, i-Ramax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, i-Ramax mo na yan. Magpapakula na sa Ramax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po siyang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna, ligtas, probado, asin asertado. Alagan, Ravax yan. Ravax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang anak, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sa na. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, 499 sa na. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asong iba pa, kaya't mayan na. Sali na kita sa Ravax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Annual Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani sa Yusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong tahu-vendor, hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! Para sa bago nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Iguanic Stay Fresh Technology. Bago mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, kupayungin masa. Hello, right for you. Isang labanan yan. Right for you. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupayungin masa. Hello, right for you. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride
detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Manong kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa red. Talang plastic na pagkuta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay mas alaga. Mas protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kidney care time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung mag-iiid, no, masakit din ang likod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. Pag ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Mga karonda, matangog na sa programa Barbareta Silatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 30 na kita kan bulan na Agosto daw po kita na Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Kuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlum na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Si Chief PSG Jimmy Guanzon. Pero daw araw kayan, magaya-gaya duman sa mga nagja-jogging, nasabat ko sa mga nagja-jogging. Mga paborito ni DJ Mandy, so ibala ka mga sexy. Hindi si DJ Mandy, garo naghahanap ka itong mga bulangerong hinulog duman sa Taal Lake. Pero may nabagang yaon duman, garo yun ang hahanap ni DJ Mandy Sige pati ang paara kan bangos na haralabaon da. Baka niya ko yan nagkakankan mga bulangiro na hinulog duman sa Taal Lake.
Ano na daw ang kaso ka ito? Garo natahuban sa naman baga. Iba na bagaan pigurulayan ngo niya, natahuban na kan flood control. Tapos issue kitori. Narinibayan, sinikadan sa pwesto. Kumbaga, ang mga issue na darakula, kontrobersiya, nawawara sa nabagang bigla. Nawara na so sabing idinadawit sa pangalan ni Atong Ang. Minsan pigpapara divert sa na po bagaan mga darakulang kaso o kontrobersiya sa Pilipinas. Iniribayan sa nanin mga panibagong kontrobersiya sa gobyerno. Alagad mayo man kinakabta na marhay dahil man nare-resolveran ang kaso. Hasta nag-resign na lamang pagka NBI Director Chief si Jaime Santiago. Kaya talagang masakit po ang sistema kan paggugobyerno digdi sa satuyang nasyon. Hoy, kumusta man pala dyan sa village staff? Si Manoy Lando Silva, dating kagawad kan siyudad po nin Iriga, Kitrasi Agapito, asin sa mga gasoline girl and boy na nakaantabay pala na permis sa Satuya. Kumusta ka mo? Si Manoy Lando, kaya medyo ako di pagkakurkuripot. Solisita ko kota kang sa Piña Francia kundi aram na kaya. Kanya ko madiri uman sana ta medyo kurkuripot si Mayo Lando. Kaya nag-aasin suman sa negosyo. Basta na mga kuripot na asin suman sa negosyo. Inchik baga ka mga kurispot kaya nag-aarasin so pero ano ba bako man si engineer Monmon ngo nga ni ay man kuripot iba sa naman kayo anaram kong kuripot digdi sa irigang inchik si Gitching di pati ito panarita minsan siton mga tauhan alagad lanang yaman kito grocery niya basang pinapa-aircon, puro sa na electric pan, kaya uman ito mga tindera, tirong pinagbabagot, ito kandang mga waterproof. Maraot na baga sa pagpara pupunas kay ito mga awak. Basang-basa na kuno, so di dapat mabasa. Basang-basa na sa bagot ay pambira kinarag mangkiton. Manay Gitching. Okay, asikaso man nga ni kito mga tauhan mo tay rakman. Man nga nagtataas sa sweldo na mo. Di pa nga kamutangan na mo nangangsana. Pagka nga permi baga sading kuha panahon sa summer. Si Manay Gitching, personalmente, bistado ko ini, pag nalaogan ko, sigan pan kunyang baga, kung ano-anong pigpapara, tala-tala. Sa mga tauhan. Aloy na niya ako, dahil pinapa-aircon man lamang, ining sa indong tindahan, nakadakula na kan grocery store. Grabe ang konsumisyon kan mga tindera niya grabe man nga kakurispot man talagang kading inchi kadi. Nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karindang Philip Maray na pagkaga sa mga nagantabay sa tuya. Igwanin naging operasyon kasudmaan Provincial Intelligence Unit kan Camarines Sur Police Provincial Office Karondang Philip asin ang mga kabungan kan Baaw Municipal Police Station kung sa sarong tendera
nadakop kan autoridad por medyo sa pagpabakal nin karne, sinasabing karne nin Ido dyan sa Banuan kan Baaw Karandang Philip. Maaraman ta ang bilog na istorya ka ini yaon sa linya mas kinangani na sa biyahe. Salamat si Ma'am Jane Altesa ang tagapagsaram kan Kamsur PPO. Maaraman ta kung paano nangyari ang nasambit ng operasyon as in ano ang istorya ka ini. Ma'am Jane Altesa, good morning. Led dito sa DCKI kay Baran po si Karandang Philip Barasina. Ma'am, good morning po. Hello, good morning Ma'am Glenn and good morning Sir Philip. Philip, maray na pagkaaga atin maray na pagkaaga man sa indong mga paraan tabay ngunya na pagkaaga. Opo, ma'am, congratulations. May accomplishment ang Kamsur PPO. Ining dapit po sa nadakop na sinasabing nagsisenda kan karbing ayam dyan sa Banuaning Baaw, Kasugma. Ano po ma'am ang bilog na istorya ka ini? Yes po, Ma'am Glenn. Actually, saro ining napakagayon na accomplishmento dahil igwaki nag-apod sa satuyang kapulisan asin sa pamamayukang satuyang Provincial Director Police Colonel Virgilio Lale Jr. Nadakop pini sarong nagtitinda ki adobong Ido. Ano po, o dog meat dyan sa Baaw Camarines Store, mga alas 4 ng pagkahapon, kasuhapon. At in yung hanini nadako pining sarong babae nga nagtitinda kaining dog meat na inadobo na. At yaon na ini sa pangangataman kang Baaw Municipal Police Station. Nahaharap kang kasong paglabag sa Republic Act 9482 sa Anti-Rabies Act. Iyo po. So, ini ma'am, konfirmado na karne ng Ido ang saya pong pinagsisenda. Iyo po, konfirmado po ini karne ng Ido, Ma'am Glenn. Iyo po. So, Ate Glenn, paano manaaraman na ayam talaga ito? Pignamitan kan pulis? Anong partikular na barangay po ini ma'am? That's po sa San Nicolas, Barangay San Nicolas, Baaw Camarines Sur po. Okay. Itong nadakop ma'am, dahil na niya to, siyempre data po ngangaranan ko insay. Ano ini, taga Banuan man lang po ni Baaw, ito ang sisenda? Residente man po kang Baaw Camarines Sur, Ma'am Glenn. Iyo po. And sa pag-investigar po nindo sa iya ma'am, dahil ko pa ini nakahampangan, ano na po ini na ginigipon niyan magsenda? Or ano pa ang istorya ma'am? Igwa ni nagkakatay or siya mismo nagkakatay? Ano pa ang istorya kay ni ma'am? Day ko ki data kung or fact kang background kay ini. Pero ang aram ko, makinag-apod. So sa to yung mga kapulisan, asin tigman man na nini, kung talagang totoo, tig-verify kung so veracity kang pagkang report na ito. As in, mismong nagmakal itong pulis na siyempre nakasibilyan sana, kaya dahil man niya aram na pulis ito, as in araman na dog meat itong adobong pinagpapabakal kay ining suspectado. Kaya nag-gibo ng police operation ang Provincial Intelligence Unit ng Camarines Sur Police Provincial Office and nadako po ining suspectado. Oh yes ma'am. Ano po ito ma'am na pwesto? Sa iya po ito or siya lang ang nagtitinda? Dahil ako kung data kung ito sa iyang tindahan o nagtitinda lang siya. Ang nakalagaya is siya lang ang nagpabakal. Kaya itong dog meat po, siya nagpapabakal kaya itong dog meat. So, dahil man ibang inaaresto ang mga kapulisan kundi itong suspectado. Iyo ma'am, magayon din sa delikado pag-aan karning ayam, urog na po kung igwayan in rabies, duman sa makakakakankayan, delikado, may nagadan na pagkakayan dyan sa parting albay para medyo sa nakakakan karning ayam na igwa palang rabies.
Iyo po, and nasa batas ini, igo kita kay mga legal instruments na sinasabi na nangangampanya against kaning pagpapabakal ng mga karne ni Ido. Yaon yan sa Constitution kang Philippine Constitution pa, yaon yan sa RA 8485, yung Animal Welfare Act of 1998 as amended by Republic Act 10631. Yaon man yan sa Republic Act 9482, the Anti-Rabies Law of 2007, sa Republic Act 9296, yung Meat Inspection Code as amended by RAI 10536, sa RA 7394, yung Consumer Act of the Philippines, and RA 1061, 611, Safety Act of the Philippines. Kasi, dahil man po kabali talaga ang dog meat sa mga meat na consumable, kumbaga. Yes, tama ng tao. O iba, pwede nga ng rabbit, pwede ang ang usual ang baboy, karning manok, argan, baka. Pero bako ang dog meat saka ang cat meat. Ano po, ang iba kaya minsan na pati ang ikos. Ikaw ang nagkakatan kang meat kang ikos or kang cat. So, ini mga binabawal ini. Based kaning mga layi na national po kasubado. And yung Anti-Rabies Act na po. Opo. So ano po ma'am ang posibleng kaso na hampangon? And kung sakali ang multa, ang taon sa kulungan, ang posibleng saparon, kan mga mapatunayan po kayo ni, or na itong nadakop sa sudma? Actually, duwa ang pwedeng ikaso sa iya. Ano po, hindi sa unang balga, itong pigan kang kapulisan na Anti-Rabies Act, igay ni pagkakakulong na 1 to 3, 2 years and 1 day to 3 years. And a fine of 250,000 pesos. Duman sa offender na ang ginikibong business, sabi nga Lidi, an offender who makes business out of cruelty to an animal. Siyempre, ang pagkatay itong ayam is, ang Ido is already constitutes a cruelty under Republic Act 848, itong the Animal Welfare Act as amended by RA 10631. So, ining medyo magaba talaga, ining Animal Welfare Act, ang parusa is 2 years and 1 day to 3 years plus o dagdag ang fine. So, pang fine na dahil malampas sa 250,000 pesos. Yes, under naman pero hindi sa, opo, under naman duman sa RA 9482, ikaw ini pinalidad na 1 to 3 years imprisonment, 1 year to 3 years imprisonment, and a penalty or rather a fine of 5,000 pesos, not more than 5,000 pesos. Iya po ma'am, yan medyo barato ang 5,000 pesos. Pero, pero itong sa sarong kaso, 200 plus, yan ma'am, 250,000 pesos. Pero hindi ma'am, available. Opo, available naman po yan. Yes po. Pero yan lang. Pero delikado talaga. Pero duman sa pagtipukan na nadakop, aminado man siya. May pagbaso man daw ma'am, duman sa gibo niya. At siguro, mako-confirm tayan kung makaulay sa itong mga nagdakop. Kaya ito, ang Baaw Municipal Police Station ma'am, kaya sa kustudiya nila ang suspect. Sige po ma'am. Sana kuyan magsabing leksyon ini, hindi man sa mga mahilig, lalo na sa mga parapulutan ng karning ayam
dapat mataakot sila sa apuera sa rabies. Delikado na magadan sila sa rabies. Siyempre itong animal cruelty. Napaka-kuya, yung kulong sabot kayo ni, orong na duman sa mga may sadiri ka ilo, na halimbawa hinabo na ilo, sa pinagkatay lang. Iyo po. Sa puno lang yung sigaran ko ng tulong pala ng mga pwedeng magpapagpunta. So, mapatusahan dahil sa makumaan sa makabili na kayo na treatment daw sa mga pet dogs sa ano po. Sa ano na sa iba sa media na pinapon sa basura. Hindi lang na ilo. Sa pula pala sa penalty. Yes, ma'am. And kung dahil man siya mismo nagkakatay, lubot sa mga masunod, kung dahil pa magbago, malakot naman ito mismo nagkakatay siya ang responsible pag kagadan ng mga ilo. Dahil po sa pati niya sa tao, ma'am. And siguro sa programa nito mas ngayon at yung mga araw kayo lagi Ay, yes, ma'am. Medyo po yan lang. Ate Glenn, hay na daso adobong ayam. Ate Glenn, sa naso adobong ayam. Si Karong Dapili, ano ang ginibo naman po sa Karong Kaldero, katarang to, ako rin naman sa nabakan na 50 pesos sa na kantidad, sa tamnasi. Ikaw pa rin nakuha, duman sa kalderya, na Karong Kaldero pa na puno din kampikan ayam. Ano pa ang ginibo kayo, ma'am? Dapat man po ito, ma'am, pinag-dispose na po. Hindi na po ito pinag-consume dahil nga po sa bawal po ang pagkakan karne ng ilog na wapay kung inadobo na matira mong pagka-adobo, pero bawal po kaya pwede kitang magka-iwag i-rabi o pwede man masabi nga man sa lagi na dawa mga parasite na iba na dinakat na gagadan sa pagluto sa screw heat, pwede po matransfer sa tao. So, yun ang patani. Iyo po. And lukod, mapagmatanan ka po na gawa na kita kan batas na minatang proteksyon sa mga ataman niya itong ayam. Bakusin ka for human consumption, kundi parte kan pamilya na dapat atamanan. Yes, agree with that. Opo. Opo. Ma'am, maiba kita. Padagadag na po ang kasaributan sa Peña Farm Shop Fiesta dyan sa Naga. Ano po may... sa Ladukan Kamsur PPO, ano po ang lakdang po niya to bilang partisipasyon dyan sa Naga City? Hindi na po kitang mga nakahanda ng mga personal na prepare na ngunyan para sa deployment, para sa Peña Francia Festival, para po mas ma-assure na naman parehas kang last year na naging matrayumpo at naging peaceful ang paghipo kang Peña Francia Festival. Yes, ma'am. Okay. So siguro man sa mga masunod na oras o aldaw, liwat ako maapod sa imo para po sa iba pang interview araw ka ini. Para po sa karaman katutuya po mga tagapagantabay, Ma'am Jane. Yes po. Yes okay. Po. Welcome so, po. Karanda Philip. Salamat. So, yan ba Karanda Philip? Ang katutuya pakipag-ulay sa maygot na tagapagparam kan Camarines Sur Police Provincial Office sa persona baga ni Police Captain Ma'am Lisa Jane Alcesa, ang katutuya pong kababayan. Kaya mag-serving section ini, diman po sa mga nagtutulerar sa arot po kaya na klase ni negosyo, yan po bawal. And ikuha kita ni nababaggang laykayan, animal welfare law na pwedeng sa puon-puan kapadusahan sa isa man na mapatunayan na imbelto sa
pagkatay po o pagbenta kan karne po nin ayam at duman sa parte kan mga customer kliyente na naghahanap kan karne kayan matakot na po kamunta ang rabies na kakagadan. Delikado yan sa sento pong salud. So yan Karonda Philip ang tutuyang informasyon accomplishment kan PNP Kamsur bilang lead unit ini kasudma and syempre ang bawing PS kung sa inyaon ngunyan so sa indang custody ini pong 52 anyos na babae na residente ko kan Baaw na nadakop for medyo sa sinasabing pagbenta kan karne ni ayam. So gikan sa location, Glenda Villares reporting. Report! Salamat Ate Glenn. Nakaulay si Police Captain Madam Jen Altesa ang tagapagtaram kan Police Provincial Office tigdipo sa probinsya kan Camarines Sur. Kaya ingat-ingat kamo duman sa mga mahilig sa karning dayo. Mala to, naramalan. Arin ang mahalaga. So ayam o so tao na naghahanap buhay. Yan po ang dakulang kaputan kan sa tuyang mga kababayan. Yaon man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo sin sa sa Cantabay. Atong impormasyon sila lokal, ipinaglansar na ka Department of Education Bicol ang Edo Kahon Recovery Kit na ipinagsagibo duman sa Tabaco National High School, Tabaco City, sa probinsya ng Albay para sa mga estudyante na obetong masiguro na padagos-dagos ang sila pag-aadal at insilado ka mga maestra masina sa panahon ng kalamidad o igwang ka sa kuna. In connection ni kang pagbisita ni DepEd Secretary Sani Angara Kasodma sa naunang-bitan ng probinsya kung sa iya man na pinanginutan ang aktibidad kay Banang Sinda Regional Director Gilbert Sadsad, City Local Government Unit at iba pang opisyal sa probinsya ng Albay. Sigo sa Sekretaryo kang Edukasyon, igwang laog ang mga kit ning kagamitan arong na lang kang lapis, ruler, eraser, gunting, laminated poster kasin kung sa atin iba pa. Mantang ipinag-distribuer man ang edukahon sa tulong level ang school kit para sa agarang pag-recover kang eskwelahan at ang pansamantalang espasyo sa pag-aadal at ang teacher's kit para sa suporta sa pagtutukdo na igwa initabi karon ng Philip na pinag-distribuer na laptop na magagamit ng mga maestra. Mantang ang learning kit para sa padagos ng access sa basic learning materials. Sigun pa sa Sekretaryo ang lambang kahon nakalaan para sa 40 estudyante asin maestra. Sa pagi kay ni Philip, masisigurado tabi na dahil mapuputol ang pag-aaral sa mga aki sa tao naman kung iguang dahil nilalauman na kalamidad. Mientras tanto, aabuton man sa 4 million ang inilaan na ahensya para sa basic education curriculum para sa paeno sa paglansar kay Nikang Edukahon. At kasud na tabi karon ng Philip, pamakaulay ni Deputy Secretary Sani Angara sa Regional Director Gilbert Sadsad, nagpromesa ini na magpapadagos si pagtaon ni magagayon na proyekto asin tabang ang DepEd National sa DepEd Regional Office Number 5 sa Ining Bicol. Karondang Raquel, ano taday nagdigdi sa siyudad kaniriga si Secretary Angara? Garo kaya sabi karon ng Philip nga may unexpected ini nga apo dali naman sa Metro Manila na kinakaipon na makabalik tulo siya na garo may concern ang Palasyo Malacañang. Sigo yan sa nagluluwas na impormasyon sabi karon ng Philip ta dahil naman nagtao ang DepEd Regional Office Number 5 sa paagian ni Regional Director Gilbert Sadsad kung ano talaga ito na pag-ulayan kang duwa, garo highly confidential. Pero sa nagluluwas sa Barita, duman sa probinsya ng Albay, may nag-apod da kaya, garo hali sa Malacañang, nakaipuan ang presensya kang DepEd Secretary sabi karon na Philip. Kaya puhan manan sa ang presensya digdita na subsuban so anom na classroom dyan sa Eriga Central School? Yung ang pag-una nga ni kang School Division Office ang siyudad ng Iriga, mabisita igdo si Secretary Sani Angara para personal
nga mahiling itong nasulong Gabaldon Building kang Eric Central School. Pero may nagpromesa ni na mabalik na giraray igdi sa Rio Bicol ang sekretaryo kang DepEd tabi karon na Philip. Dapat magbisita man siya sa Eriga, garo maluyaan ko niya ni Ma'am Maggie, ang karisma. Iyon nga. Dahil kayo believe sa gayon ni Ma'am Maggie? Opo. So yan sa informasyon na sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Dahil gayon korsonadaan gayon ni Ma'am Maggie digdi sa Siyudad kan Iriga sa DepEd bilang Schools Division Superintendent si Ma'am Magnolia Brioso. Kaya dahil pinasyaran ang Siyudad nin Iriga, dawa siya ang mayor na bisita ining si Secretary Edgardo Angara kan DepEd. Siya bagaan duwang beses na an sa iyang imbitasyon kan enot na pornada. Ngunyan na naman o kasudma na pornada na naman. Magkakaigwa ko ta. O nagkaigwa in blessing and inauguration kan bagong Schools Division Office kan DepEd digdi sa siyudad kan Iriga na an ginastos kan DepEd worth 65 million pesos. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Help stop cavities
even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta asin platica ni Philip Baracena. Barreta asin platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 42 minutos. Makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Sabi digdi, dapit digdi ini sa mga nagtitinda dapit sa nagtitinda nin ayam na 52 anyos na babaeng nadakop dyan sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur sa Barangay San Nicolas. Pero kunyan ini kababaryo ni John Verde Flor, mga mahilig sa ayam. Ana alias kan babae Atinans. 50 pesos dan takad ka itong karning ayam, sabi ka na pulis na nag-aresto. Sabi man kan mga netizens, maray nga ni si Amang Diyos na bahala ka mga arog mo. Hindi man na iba, buras kakiton amo ninyo rakpon sa mga nagtitindang shabu. Tamo illegal. Ito na gurang gusto sa naman mabuhay a pamilya niya. Dapat tinawan man kintana basang sa warning irakman baga ko gurang. Kayang tostos uno raw padi. Ini mahilig ini sa ayaw. Tanda da tostid. Amo palan ana batas ka mga ayam pauno so tao nakagat sa ayam na nagraan pauno so nagmumotor na disgrasya dahil ko ayam isay minagot ko mga tao so ayam o dapat managot man so nagpatupad ka batas. Si Ate Glenn yun masimbag kayan sa Indo. Maray nga ni Uyan, nagahanap buhay, kinpatas sa kamo, pare nakop itong lugod na nagtitinda, kin illegal, bulong, nagtitinda, buko talaga ang patas, batas.
Sinabi pa kayang pampulutan, sana nga tatatinda. Bisi kong sala si nanay kapag tinda ka ayam, lalo pag tigbak kanta nasa batas yan. Pero sana unahon so mga parasyabo, kurakot at mga dakilang kriminal na laka-open yaba-yaba sini Kabikulan at buong Pilipinas. Nagtitindanin adobong aw-aw, arestado, mga kon ng flood control, wala aristo. Kung nagkakatay po kayo ng aso, yung mga aso sa highway, sana damay nyo na. Saan ng aksidente, walang maayos na nagmamayari sa trulang. Maray na nga ni Quintana na pagkarniyo na ibang ayam nga ning mabawasan na nagpara-baray basay siton tinampo na naging dahilan ka aksidente pala ibang kagsadiri pag ninigaran na ayam ni Ryan milita nakadisgrasya na. Parang digad na tawan sir, kaya pinarakop na sana. Digad nakapulutan. Sabi kay ni Saro, ay santisima. Maray nga niyan, nabawasan na aksidente sa bunggo sa ayam. Sa DPWH, puro lubak ito tinampo. Pag nagpapatintiro, ano ito nakadamay yung DPWH digdi. Pag makaluwas ika, mag-contractor na lang po ika. Manta, mayo nga ning kapital, kaya nagtitinda na sa nanin ayam, gigibon mo pa man na kontratista. To be honest, dahil bigla lang kan Diyos ang mga hayop para maging entitled. Nila lang yan para maging foods kan human. Pambihira man ini. Itong mga adik may diretso, mga hayop may diretso. Kung ang mga tao kay puan isako, ini ang resulta kan mga government officials na dahil nagsasadyos. Reverse ang treatment. Bawal man talagaan. Udan na bakalan pulutan. Dapat sa DPWH flood control. Maaresto man. Bukong iton sa nasadit na nagaanap buhay kayang-kaya sana ninyo para magtaas na ranggo ninyo. Ganyan talaga. Yun lang kaya nilang ikulong atong mga mayaman na sa pagtataban dahil ninda kayang ikulong. Kaya kamo man mag-isip. Kamu si isay ibinuto nindo o iboboto sa sunod. Nako, digdingani sa bato, dakol sinda, madadakop, dahil saro sa dakol kan nagpapabakal din karning ayam, real talk. Mga bindor, bako man may, baka may matamaan. Mga visit kamo, anda ko po, ikulong nindo itong mga parabunin pundo sa flood control. Kasadit na pagbalgayan para tutukan nindo. Gusto ko yan. Dapat ikulong man so may sadiri kan ayam sa gilid kan tinampo na nagpaparabaray basay na minsan nakaka-aksidente pa. Ang klase ba kung masiram lalong daiman ako magdadalik iton okay na anilagang mani. Pakimani man pala nini. Erak man kan ayam ay hidigdi po sa mo sa milaor kinakarakan man yan kan mga lalaki digdi karning dayo. Oh. Digdi nga ni man mahilig na taga-media sa karning ayam. Hindi, dahil ito na mag-submit nun pangarata, maagutan kita. Dahil ito kaya papanamito na, makarong kayan. Una mo kaya, binulgar mo pa kaya kung mahilig mo na ko sa ayam, manggot pati si Ate Glenn kayan. Dawa luto ng karni, ido, may ulod pa, buhay. Maraot man kon kapi. Ta na kaya next spot bato man. Buhi guaman. Wow naman. Kaso ba't ka nagtitinda? Yung hirak sa ido. Baka kaya kinulangan ko takad kaya dinakop pero sa matuod bawal man talaga yan. Uda nagayod mabilog. Hirak man si nanay kadakol ay pirang ayam dawan. Kapatawa ka mga tao sa di nga mga nagpapatal-patalan bawal po asin nasalian pag-abuso asin pagkakan sa ayam basa po kamo sa lay anday nindo pa ipag-mention ang mga kurap o nagtitinda sa illegal dahil pariyo man sa na yan nagbubuno nin ayam mga paslo kamo sa karne kaayam anti-rabies act kuno hirakman kundi bawal nga ni yan. Mahirak man so ayop, mahirak man so tao nag-iipos para sa pangangaipo. Mayong ibang
Birikan na dakop tulos-tulos ta nakagibong sala alagad itong mga parabon saka parabuno kintaw. Si Isay an o yaon sa pwesto an mayaman day kayang akusaran asin dakopon makan. Kaya talaga ang hustisya para sa mayaman sana talaga kung tios ka magtios ka. Ay tapag gibon content ang nangyaring ini sa sarong kababayan pasensya na pero bako man na magayon na i-content pa naging istorya kan na business niya. Ano ta sa bato dakol man nagtitinda mayong nadadakop. Init kan sa hawak. At paborito yan kan amigo kong taga media. Paki-mention man kung si Isay na pinagdara o sain pinagdara itong naggibo kan nako ang lutong learning maya. Ang klase kaya bakong masiram tustos ko ta tapos igo ang sili kun siram anyway digdi sa bato dakol nagtitinda joke mayo man palan sa nabwa dakol ka nagtitinda haha. Una ko Pampanga lang boss igwaman pala digdi sa mo bakong tostos siram kan karning ayam paborito ko yan lalo na pag kalderitang alang ata maraya pa. Sobrang tios ngunyan kan buhay na ginibong magpabakal kani pinagbabawal na karning ayam mayo pong magigid nibo kaya nagbalga kasali pinagbabawal. Yun na nga niyan hinanakit kan mga tios ta sa mga parabon nga sa gobyerno bilyones milyones ang kinukurakot dahil nga pinagdadakop. Kaya puan kaya bakong tamaan maggadanin inusunting nilalang para lang sa panandali ang panlasa. Ang mga ayam yun nilalang para marhay magintindi, magkaigwanin pagkamot, magtiwala, ang kadapat-dapat sa inda yun atamanon. Igwanin pagkamot, bakong kutsilyo asin kawali. Nakol na mga enabler digdi sa pagbuno nin aso, nakakamundo. Ano na naman yan, kitang mga lesbo, itong mga nagtinda nin hinolo, nindo kulong pa, mantang na naghabonin bilyon-bilyon na kwarta kan banwaan, iyo anda ko po nindo. Day kaya, tanggal na lamang si Tori. Itong mga ayam na rungaw, paano kung makakagat tao, si Isayan babasulon, magadan ang nakagat kan ayam si Isay ang maninimbagan aber makairak man naghanap buhay nin tultul sa bagyo nga ni dakol harap-harapan ang pagpabakal nin karning ayam maayong dakop karning aw-aw haha bakong masiram ang ayam sa highway dainindo inaasikaso na nakakaperwisyo. Ano taan na Anti-Rabies Act pwede man itong Republic Act 8485 Animal Welfare Act. Bikan di ba maraya ka pa? Man para arugong kayan da hirak mangkimanay. Wala na kayan si Ate Glenn na magpiyansa. Masabi yan si Ate Glenn, magtiis, ikala mo ka nga patapayaba ko itong mga damay. Pagparabunoon mo no, manay. Si Ate Glenn, suya nga niyan, makaparong lang nin aw-aw. Na abang amot kan parong, kung linuto na, ay, hanggot yan. Da nga kamu kalag nga ta nga ta pinagbuno ninyo so ayam sudayo. Kaya day ko yan pagpapara-istoryahan si Ate Glenn kan mga araw kayan kundi ngunyan na bulgar baga so parating na ninayam. Na parong pa ni Ate Glenn sa barita. Hindi besil dyan. Na enterong bulgara na. Pinahiling pa so lutong ayam. Kaya ngunyan, grabe ka dan pag muni-muni ni Ate Glenn. Talagang ang tao maringis sa hayop.
ayam dyan sinda magbaray-basay sa diversion road sa Banwan kan Baaw takadakol mga lalabing-labing matulag basang pangagatin kaya man siya pagsireman nagbabalik si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karundang Philip. Antes ka ba niya itong informasyon na ara mo ang pinagsasabi ka ba na nagnenegosyo lang para maitawid ang pag-aadal kan mga akit, medyo tios. Dayan rason, arog yan kan illegal na droga, madaling mabentad, nagkuyan ngayon, naglaog sa illegal na droga, kuwasa, tios, bakuyan rason ang kapag tiusan para mag-gibon illegal. An ano man na bagay na illegal sa ditman o dakulang krimen, illegal yan. Maski ano pang rason, illegal yan. Iguayanin na katapat na kapadusahan sa tuyang lay, kaya lugod maging panalmingan sa iba pa. Duman sa mismong nagkakatay, duman sa mga parokyano, kan mga karning ayam, magtuya na kamo sa delikado pa sa sendong salud pag kamo po narabis dahil napatayan ng bulong kagadanan na nagalat sa indong kamo narabis karundang Philip. Ate Glenn, ito nga ning siging hugot na pulis dyan amiga ko sa Banwan kan Buhi, sabi niya halimbawa ngaya so manok binuno kan kataid pero man sa nangyari, so agum sinaklot kan ibang babae o lalaki. Ano ngayon, pwedeng maging kaso kayan. Sabi ko man, sa 10 Commandments, bawal yan. Thou shall not commit adultery. Ay pambihira. Diyan sa simpleng bagay na yan, simple lang kung isipon. Pero go ahead, Ate Glenn. Go ahead. Okay. Ay gaya rin kapadusan, simpleng kaso ng pangahabon, pwede yan. Masaktan itong nagibukayan karandang Philip. Or pa kung mahiling na itong sadiri niyang atama na manok, hinabon para bunoon. Pangahabon yan, ang kaso kayan. Sabi kan pulis, ang kaso, siramity, tanasiraman ka na dubong manok. Ay, yan lang. Iba ng mga urulay yan, ano ba kaya, hinahaluan na kan mga kapilosopuhan. Pero simple lang na dapat giromdomon ang ano man na batas sa Pilipinas pag yan ang pinagbalga sa ditman o dakulang krimen, igwayan yung kapadusahan. Dahil pwede maging alibay, maging rason na naghahanap buhay para sa pamilya, kaya nakagibukan siring, dapat inisip niya na naghahanap buhay siya kay itong legal na dahil siya nababalgang lay. Karon na Philip. Pero ang gabos ng batas sa Pilipinas, may butas? Yung pero at least yaw na nispersos kan autoridad. Waranin perfectong gobyerno karanda Philip, yan ang satuyang karamdamon, waranin perfectong gobyerno, ang batas, totoo yan, may butas, pero sa lado kan mga enforcers niya to, sa lado kan autoridad, aro kan Philippine National Police, salamat na lang, yaw ng sa indang nispersos na aksyonan itong mga report na nakakabot sa inda. Anaram ko kayo ni, may nagtimbre dyan sa kapulisan na araw kaya na nangyayari. So pinagmanmanan itong karinderya na patunayan na totoo mananggan karundang Philip. Pwedeng nag-upload sa 911? Posible na nag-upload sa 911 o posibleng nagdirekta sa kung isa'y na pulis para maaksyonan ang nasabit na pong bareta. Kaya bakulang na droga ang talamak dyan sa Banwaan kan Baaw, tapos may bagang nagda-drug operation dyan. Kundi maski ang mga kuyan, saro na hindi, napunan na, tibad sa mga masunod, may mga magkadarako pa, lalo na itong mga parakatay dyan sa Banwaan ng Baaw. And sa Rinconada area, sa Rupan, Banwaan kan Bato. Ang sabi, mga nakaplangga na pangkarne ang pinagsisendal dyan. Buot sabihin, kadakol kan pinagkakatay. Imagine sa rong planggana, karne ni Dido. Ayan ang for validation yan kung totoo. Pero midbit kaya bagaan ba to na araw kaya ng sendang patakadan, na araw kaya ng sendang kinanudan kay Tupa. As tangon yan,
may mga nagsasabi na nagpapadagos pansiring. Maski sa Banwan kan buhi, linalamos na baga duman sa balde an Ido. Ay aba, na-cruelty yan. Kung tungtol na pag-iisip, mahihirap ka duman sa Ido. Cruelty yan karon na Philip. Maski sa'y pwede makiaram pag may nahiling na araw kayo na nangyayari. Maski pa sabihin na, ay ako yan ko man ini, ayam ko man ini, dahil ka ngayon pakiaram. Riniribayan sa nakayanin 2 kilong tilapyan sarong dakulang ayam dyan sa Banwan kan buhi. Saro yan sa may konsiderar na animal cruelty. Ang sabi sa batas, kung mabasa mo ang nakapalaman dyan, dai mag-atama ng Ido kung dai kayang atamano na arog kan pamilya. Dapat kayan, Ido nga ni, kung may namamatayan, kung pwede lang na daround man sa vet clinic para mabulong. Pero sa pag-atama na lang, gibuhon kung dai kayang ipabulong sa mga clinic para sa hayop. Pero anarog kaya na klase kan paggadan. Ano man na klase kan paggadan karon daw Philip, considered yan na animal cruelty, igwayanin sa padusahan. Pero mas loyal daan ayam kisa tao? Minsan minataram ako na totoo, karon daw Philip. Sabi nga di ba kung maobserbaran mo kung ika dog lover, ang mga dog lover kaya nakaka-relate sa mga arog kaya. Pero ito mga parapulutan, dahil sila kaya nakaka-relate sa rasuninda, masiramon ngayon karne. Pero pag dog lover ka, maski itong bako mong sariling ayam, may pugar ang gabos sa nakapalaman sa animal welfare law, maski bako mong sariling ayam, pwede ka makiaram kung nahiling mo na yan biktimanin, pangungulog kan may sadiri, pag-abandona, pagkapabayaan, lalo na ining brutal na paggadan. Karon daw Philip, pwede yan i-report kung bako sa barangay, sa Anbareta ko nga ni, itong nadakop dyan sa Baaw, kagawad, dapat aram niya ang lay. Pero kung siya mismo ang nagbabalga, yan ang problema, karon daw Philip. Ay pitmalo, si kagawad, pag-arog kayan. Come again? Sabi ko, malupit si kagawad, pag-arog kayan. Hello? Okay, napuputol baga. Dapat, orog pa kung lalo pa na may katungdan siya kung totoo, dapat mas may aram siya sa batas. Ano pa siya mismo ang nagbalga? Karon daw Philip. Yan ang difícil. Sabi nga nga ni kaya na gabos na batas sa Pilipinas may butas. Ayan nga ni ang problema. Paano ka pa pagtitiwalaan kan sa imong mga kaymanwa kung mismong ang lawmaker, iyo ang lawbreaker? Yan ang difícil kayan karon daw Philip. May nabasa na ako duman sa sarong post, sabi kayo itong sarong nag-comment duman. Paano yan kagawad? Extended sana ang term nyo, pero extended ka sa kulungan. Yan ang problema. Karon daw Philip. Ang masabi ko yan, pangyayari. Simple man lang ang dapat isa-isip. Gabos na bawal yan. Sa disman o dakulang krimen, igwayanin katapat nagpadusahan. Karon dang Philip. So, sa syudad kan Iriga, may iba kita. Dako na nabismaya kasud ba, taday nakabot si Kuyan, Secretary Angara. Dyan sa RNTVS, dakul kutaan naghalat. Orog na sa lado kan DepEd, sa lado kan lokal na gobyerno kan Iriga. Pero si Secretary Angara, hasta lang dyan salbay, garo naglunag tulos pabalik. Nag-aeroplano tulos pabalik. Sa Kuyan ini, garo may committee budget hearing sa suudma karon da Philip, kaya dahil na nakapasiring sa syudad kan Iriga. Pero perming talamatan baga sa Iriga si Secretary Angara. Yung ani, dakol si Dagalat, grabe man si preparasyon. Kung nagpasiring ka naman, ako nagiling man ako, pero nagaling man ako pag bandang Urtuna, dahil pagkanita ko sa programa nagaling na ako. Hiniling ko magayon si building. Sabi ko ito nakaulay ko na taga DepEd, ay kuya nga kasudma pa, antes kasudma, kan sarungal daw pa, naglipat na palansin da duman sa division office. Di magayon ang opisina ni Ma'am Maggie. Ayaw na sinda duman, karon daw Philip. Magayon lang si building, kung mahiling mo dyan sa RNTVS, so duman na sinda, naglipat. Kaya duman sa mga kababayan sa
Diyan na po sindas sa Barangay Santo Domingo, Pansigatkan, Iriga, an FBO Iriga City building, karondang Philip. And dyan sa atubangan kan grandstand para po sa charter anniversary, pumahiling mo, makulor ang mga banderitas dyan sa parte niyan kan grandstand in preparasyon para po sa parada nagigibuhon sa Petsa 3 kan bulan kan September ang charter anniversary ika-57 taon na charter anniversary kan Iriga. So may mga nagkapiragan ng eskwelahan nagpa-practice na mag-flanking duman. Ini-estimate na itong atubangan kan grandstand para po sa parade sa flanking ninda. Kaya magayon, ang tabayaan na niya ito po mga kaganapan ng Siyudad kan Iriga arog na sa Petsa 3 ang pinag-highlight kan aktibidad kan charter anniversary. So yan ang totoo yung mga heras na informasyon dito sa location. Glenda Diaris reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan translasyon as in fluvial possession kiinang Peña Francia as in El Divino Rostro. Ngo & Sons Trading and Industries Incorporated, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City. Owned and managed by Boboy and Milet Robles, Moralio. Multibrand Distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Audals Trading, San Miguel, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City. Francie Emporium and Texway, San Roque, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nick Charmaine Bronjal Alfilor. MBA Aris Digital Studio, Chima Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned and managed by Miss Menchi Bagaporo. Shakey's, Iriga, San Roque, Iriga City. Segera Technological Colleges Incorporated, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlos Segera, School President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Shell House, Camarines Sur Eye Center, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, and Plaza Medicap, Naga City, for best medical and surgical eye care in Camarines Sur, founded by Dr. Mark Padua Meneses, Ana Bueno, physician and board-certified ophthalmologist. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Miss Egay Singh. Papermark, San Francisco, Iriga City. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga Plaza, Drew Valier, sole proprietor. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Ate Reyes Salon for men and women, ground floor, AF Building, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Genevieve Reyes. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City, and San Francisco, Iriga City. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benitungo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Cornelia Montessori Mariners Village, Mr. Chito Beridico and Attorney Gladys Misola Beridico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices, owned and managed by Bembong and Coli Oliva. Aim Smile Dental Care Center, Zone 7, National Highway, Santo Domingo, Iriga City, owned by Dr. Alexa Isabel Monje Gonzalez, dentist.
Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Jose M. Altesa and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Roger Sorilla Dasa, San Jose Nabwa, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. CP number 0998-990-5521. Salamat po sa Indoga Boss. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Ang RPNDCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Salamat po sa Indoga Boss. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Iriga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Iriga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Iriga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor; Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Iriga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Iriga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City; Anita Tirao, San Francisco, Iriga City. Ang Kabikulan liwat masilibrar kan taon-taon nakapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia bilang Kristiyano asin kasaro sa pagtubod. Ang RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession, fluvial procession asin military parade of Peña Francia Fiesta Live Coverage 2025. Uya ang mga minasunod na major sponsors sa Peña Francia Coverage: Olimpio Nevalio Custom Brokerage, number 203 Regina Building, Escolta, Binondo, Manila. Owner Mr. Olimpio Nevalio. Uya man ang mga minasunod na sponsors o individual na nagpapaamot nin pakisumaro sa kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia, Maria Teresa Tet Pagyo, Doña Rosario Heights Subdivision, Montelupa City; Mrs. Susie Baluis, San Nicolas, Iriga City; Hillwood Resort, Zone 6, San Vicente, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Miss Jo Marie Bidoral, Doktora Marilovel Nofuente, Obigaini, UniHealth Hospital and Medical Center, Parañaque City. Sa Indopogabos, Diyos Mabalos.
Saro sa mga ekspresyon kang pagtubutang mga Bicolano, iyo ang debosyon kiina Nuestra Señora de Peña Francia na kita minatubod asin minalaom na ang satong personal na kahagadan madaling simbagon kang Diyos sa paagi kang satong mahal na ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunyan na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman na ipamati asin ipahiling ang satong dakulang pagkamuot asin pagtubod kiina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensaheng ini, hatod ka mga minasunod na sponsors na magiging katuwang kang RPN, DZKI Radio Ronda, Iriga City para sa live coverage kang Peña Francia Festival 2025. Attorney Remilisa Pichi Garchitoren Alfilor Moraleda, President, University of Northeastern Philippines, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Iriga City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler. Cafe Diamante, located at Zone 6, Diamante Street, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Baita and Colarina family. Mrs. Lilibet Di Mabayaw Asperas and family of number 739, Zone 3, San Isidro, Iriga City. Philippine Association of Certified Tax Technicians Incorporated, PACTT, care of Mr. Erasmo G. Ampungan, President and COO. Honorable Boboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Iriga City. Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Engineer Ares E. Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office. Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager, Casoreco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. J.R. and Barangay Kagawad Edna Banjola and family of San Miguel, Iriga City. Buracan Sariles, located at PNR site, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in JNC Foods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Ma'am Sale Llorin Cabatuan of number 516, Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Popong Guevara and family of San Agustin, Iriga City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Mrs. Nene Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5, Balintawak Street, San Isidro, Iriga City. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ta na mamalikmata ng baga ako digdi. Naisip ko puro baritang ayam. At tiglin kaya para kunya na maglaog sa memorya kan tao nan ayam bakong para sa tao. Pag karne na. Pero ang ayam para sa tao pag buhay. Tabang sa tao. Ganyan kan mga pit lover.
kaya woman lover. Kaya po ang nagluwas na barata digdi po sa probinsya kan Camarines Sur dapit sa bilyon-bilyon na kwartang nakatagama para sa flood control projects. Madagos ang pagpaputob kan mga flood control projects sa manibay-ibang distrito kan Camarines Sur na nagkakantidad nin bilyones de pesos. Sa first district, iguanin 865 million pesos. Sa second district, 316 million pesos, 212,000. As in sa third district, nag-aabot man sa 905 million pesos. Sa fourth district, Dakul, 1 billion 123 million 164,000. Hindi po sa fifth district, 994 million. Yan po ang kabilugan na nag-aabot sa 4.2 billion pesos ang budget na pinagtagama para sa mga flood control projects digdi po sa enterong probinsya. Mautan kan mga proyektong ini na mapugulan ang mahiwasan na pagbaha asin maprotektaran ang mga karungan asin kabuhayan kan mga residente. Kapera digdi nagtitinirman na kaputan kan nagkapirakon bastante asin tol-tol na naipautob-an mga ini. Yan pala sa Banwaan po kan Milaor sa Sipukot sa first district nag-abot sa 635 million, sa Ragay 30 million, sa Lopi 200 million, kaya nag-aabot sa total na 865 million pesos para sa nasa flood control. Sa second district ang Gaensay iguanin 151 million 212,000, as in ang Milaor iguanin 100 million. Ang Minalabak 65 million. Napapasarain daw sa ini. Kaya ang total 316 million 212,000. Mantang sa third district iguanin 485 million sa Calabanga. Sa Kamaligan 25 million. Sa Kanaman 318 million. Sa Ocampo 45 million. Sa Pili 6 million. Sa Naga City 25 million. Sa total na 905 million pesos. Mantang sa 4th district sa Tigaon nag-aabot sa 58 million. Tara dito na kaya ang litra dahil ko nang gayo mabasa. Digdi sa 5th district ang yaon sa nambaga digdi ang Nabwa sa Kabula. Iyon may mga pinakadarakulang budget sa flood control. Nag-aabot sa 600 million ang Nabwa asin sa sa Bula. Mantang sa Nabwa nag-aabot man sa ganyan gaya din 384 million. Kaya ang total ligdi po sa 5th district nag-aabot sa 994 million pesos para sa flood control. Sa duwang kunyang pasanayan, duwang Banwaan na Darakula. Pero minabot nga niyan, so inot mga nagluwas sa bilyon ang budget sa Banwaan Kanbula asin Nabwa para sa flood control. Hapot, din ako control ang baha dyan sa naon ng bita ng mga Banwaan digdi po sa Rinconada area. Ang Banwaan sa nanin Nabwa ay kung pag-abot ang pag-uurlayan sa baha, yan baga enterong binabaha minsan. Kaya dakula po yung kahaputan na dapat masimbagan tan mga alkalde nigar. Mayo da sindang pag-aram sa mga flood control project na yan na ginibos sa endang Banwaan o syudad. Anhapot man dyan
Adaw, di ka mo nagpirma sa appearance? Sigwa po ba yan pinapapirmahan na appearance para sa mga alkalde? Pero anas na naghuhugas kamot, digdi po sa mga flood control project na ini. Man yan maagi sa Indo kung mayo kamong pinirmahan na appearance ang sarong proyekto na an iba bilyones na ang kantidad kan proyekto pero harambugan na po yun yung nangyayaring ining digdi sa satuyang nasyon. Pag abot sa mga anomalya na ay anas na baga mga naghuhugas kamot ninirigar na mayo da sindang pag-aram ay santisima. Mayo kamong pag-aram na nagpirma kamo sa appearance. Kalukuhan. Dahil parlukuhon ang tao. Aloy na pong mga estelo yan. Kana ibang mga mayor. Kamo, kaput kamo kan mga congressman. Dahil man kamo pwedeng makapalag. Dahil kamo dyan magpirma. Di soya sa endo sa mga sa congressman na nakakasakop sa endong distrito. Ini mga simpleng bagay sana ini pero dakulang kwarta nawawara sa kabangan gobyerno. Sa kontrol tulan sa naan proyekto, nagruruluwas na po bagangon yan ang bata kan mga congressman, kan mga senador, kung ano ang sendang mga pinagigibo. Sinda-sinda nag-aarapunan nin bata sa mga anomalya na nakumitir. Isipon na sana si Vico Soto. Kalaban ba si Diskaya? Pinagsabi man kayo ni Vico Soto, pati siya, nadawit na ang pangaran. Binayaran na nga ng 10 million ni Diskaya si Corina Sanchez, as in si Julius Babaw sa interview. Normal, pag mapa-interview ka, bistado ka, ay siyempre matao ka man pero ang 10 million garo warambuga naman ini. Nagluluwas ko niyan pati si Vico Soto garo nagluluwas naman nasaro naman na apektado kan kalakaran sa gobyerno at malinig sa iyang pangaran bigla na naman na nagbutwa nagtaram man siya masa kalaban sa politika si Diskaya. Pati sa media, apektado na. Tinawanda ng 10 million ining si Corina Sanchez sa pag-interview kay Diskaya ay santisima. Trabaho po yan kan media. Siyempre, aminon ta sa dai. Ang media nangangaipo man yan. Pero kung 10 million man ang itatao, garo putik naman ang sinasabi ni Mayor Vico Soto. Daw, may kapot siyang ebidensya na tinawanin 10 million si Corina Sanchez. Kaya nga din kita magparasaragin-sagin ang mga politiko kaya ang paghuna mo abang lilinig at malinig na supangaran ni Vico Soto bigla na naman na nagkambyada. Kaya ano ba, believe. Pero ako dahil believe sa mga politiko kung minsan. Kalaban sa politika, titirahon. Pagkasurog, dudupan, daw may anomalya. Yun po bagay na nangyayari sa politika sa Pilipinas. Kaya na po nga ni kita magparasaragin-sagin, na malinig, na puro man po nauuringan. Sabi nga ni Kayan, kan mga gurang, itong mga harani sa kuron, so arayo ugad sa kuron, baka dahil man lamang na aambunan, na uringan, kaya ani ba may hinanakit sa mga pag-iriban ng mga politiko digdi po sa nasyon Pilipinas. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya sa mga may hinanakit sa politika, dumang kamo kay Imelda Papin. Kakantahan sa nakamukayan. Puro mga makabagbag damdami na kanta. Iba dyan, taksil, tokso. Ay, tokso kay ibayohin nyo pala nito. Isang linggong pag-ibig. Sabi pati kan mga nag-iistoryahan, dumang kay Pading Jory. Nasuod ma itong gurang. Kaso media,
Ano man daw ngayon, mga kanta kainin ni Imelda Papin, puro na sa nabaga ngayon makabagbag damdamin. Kunyan nga, isang linggong pag-ibig, taksil, ay pambihira mo niya. Yung pa daw niya ako yan ang sendong na kunyanan na naisip din. Yan, paraisip ka mga kantang puro hinanakit, makabagbag damdami, nangan palugod. So amiga kong pulis, sige na sa hugot, nasaklot so sa iyang esposo din ibang babae. Kaya kadakol ng mga hugot, pati manok kaibahan na sa hugot. Ay pambira, pag-arog na po kaya ng buhay niya to. Bagay, kaysa magpara-konsumisyon, abo man makipag-divorce, abo man magpaanol, kansenda kasal. Basta nga may suportaan esposo ko sa kuyang aki, dahil ang problema. Arog sa nabakayan. Ang rason, kan babae, di nagray na. Walang problema. Puro hirap. Pero si paring Erap, si dating presidente Erap Estrada. Si kunyan man, si dipuntong presidente Noynoy Aquino. Kayo ang boss ko. Ano-ano na mga pigtataram ka ito, mga presidente. Pero maray-ray ko man ito. Si Noynoy Aquino, kayo ang boss ko. Hirap para sa mahirap, kaya kadakol ka naghirap. Ay hindi mag-arog na po kaya nandalagan kan politika sa tuyang nasyon. Puro na sa nabaga kung ano-ano, para tarabil-tabil, dahil manin kamanungdanan, dahil manin epekto. Nangan palugod ang Pilipinas, dahil nag-aasinso. Kaya nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram, nakaibanya to sa pagpaabot ng informasyon, si Raquel Caceres, si Man Glinda Biares, alado technical, si James Oco, tuman sa transmitter, si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.